If you don't mind, もしよければ、塩を取ってもらえる？ if you don't mind, could you pass me the salt? Remind A of B. A に B を思い出させる。彼の声は昔からの友達を思い出させる。His voice reminds me of an old friend. By the time SV するまでには、彼が帰宅するまでには、蛇口の水漏れは治った。the leaky faucet was fixed by the time he got home. Have a time. な時間を過ごす。コンサートでは幸せな時間を過ごした。I had a happy time at the concert. Before SV する前に、暗くなる前に食料品店に行った。I went to the grocery store before it got dark. Not A. Instead B. A でない、代わりに B。ピザは食べなかった、代わりにサラダを食べた。I didn't eat pizza. Instead, I ate salad. Have no choice but to V. V するしかない。彼は無礼を詫びるしかなかった。He had no choice but to apologize for his rudeness. Should have PP. すべきだったのに。コートを着るべきだったのに。I should have worn my coat. Against a backdrop of A. A を背景として。共有の冒険を背景に、私たちの友情が芽生えた。Our friendship blossomed against a backdrop of shared adventures. Have he to V. 人にしてもらう。彼女はシェフに2人の記念日の特別料理を作らせた。She had the chef prepare a special meal for their anniversary. It was not until A that B. A して初めて B した。彼女が言及して初めて私はその問題に気づいた。It was not until she mentioned it that I became aware of the issue. Incessantly. 絶え間なく。妹は絶え間なくお気に入り新作アニメについて話します。My little sister talks incessantly about her new favorite cartoon. As far as I remember. 私の覚えている限り、彼女は辛いものが苦手でした。As far as I remember, she was never a fan of spicy food. Be enthralled by. に魅了される。子供たちはマジシャンのトリックに魅了された。The kids were enthralled by the magician's tricks. A have something to do with B. A は B と関係がある。生活費の上昇はインフレと関係がある。The rise in the cost of living has something to do with the inflation. Act out. を演じる。俳優は悪党の役を完璧に演じた。The actor acted out the role of a villain perfectly. S is worth Ving. S は V する価値がある。このレストランは試してみる価値がある。This restaurant is worth trying. Air out. を換気する。部屋を換気してもらえますか？ Can you air out the room? Freak out. ひどく動揺する。彼は蛇を見て、ひどく動揺した。He freaked out when he saw the snake. Covert. 秘密の諜報員は敵に捕まった。The covert agent was caught by the enemy. Play a crucial role. 重要な役割を果たす。コーチはチームを鼓舞するのに重要な役割を果たした。The coach played a crucial role in inspiring the team. Inadvertently. うっかりして携帯電話を家に忘れた。I inadvertently left my phone at home. Back up. を裏付ける。政治家はスピーチでその主張を裏付けた。The politician backed up his claims with a speech. Be free of. がない。このコーヒーは無料です。This coffee is free of charge. Blast off. 打ち上げられる。ロケットは宇宙へ打ち上げられた。The rocket blasted off into space. Bounce back. 回復する。株価は下落後、回復した。The stock market bounced back after a dip. Infallible. 絶対に正しい。天気予報は完璧ではない。The weather forecast is not infallible. Deride A as B. A を B だと嘲笑う。批評家は映画をゴミだと嘲笑った。The critics derided the movie as a piece of trash. Tenacious. 粘り強い。彼は粘り強いファイターだ。He is a tenacious fighter. Detrimental to A. A に悪い。睡眠不足は生産性に悪い。Lack of sleep is detrimental to your productivity.
permeate, に浸透する。新しい文化が会社に浸透しました。the new culture permeated the company, bring about, をもたらす。新しいポリシーは多くの変化をもたらすでしょう。the new policy will bring about a lot of changes, plummet, 急激に減る。昨夜は気温が急降下した。the temperature plummeted last night, reproach A for B, A を B のことで非難する。母親は息子の悪いマナーを非難した。the mother reproached her son for his bad manners, concoct, をでっち上げる。ジョンは自分の過ちを隠すために話をでっち上げた。John concocted a story to cover up his mistake, scapegoat, スケープゴート。彼らは彼を会社の失敗のスケープゴートにした。they made him the scapegoat for the company's failure, jolt AB, A をゆすって B の状態にする。突然の音で私はびっくりして目が覚めた。the sudden noise jolted me awake, bump into A, A にばったり出会う。トムはスーパーで上司にばったり出会いました。Tom bumped into his boss at the grocery store, call off A, A を中止する。会社はプロジェクトを中止した。the company called off the project, protagonist, 主人公。主人公の旅は多くの困難に満ちています。the protagonist's journey is full of challenges, clean out, をきれいにする。クローゼットをきれいにしなければならない。I need to clean out my closet, close in, に近づく。ハンターは鹿に近づいた。the hunter closed in on the deer, come down with A, A にかかる。彼女は先週、インフルエンザにかかった。she came down with the flu last week, eschew the use of A, A の使用を避ける。スミス一家はプラスチック袋の使用を避けた。the Smith family eschewed the use of plastic bags, caveat, 注意書き。この契約には注意書きがある。there is a caveat to this deal, amenable, 従順な。その患者は治療に従順だ。the patient is amenable to treatment, malleable, 柔軟な。その子供は柔軟で教えやすい。the child is malleable and easy to teach, rudimentary, 基本的な。その車には基本的な安全装備しかなかった。the car had only rudimentary safety features, intoxicated, 酒に酔った。酔っているときは運転しないでください。don't drive if you're intoxicated, count for, の価値がある。あなたの言葉はとても励みになりました。your words counted for a lot, cover for A, A の代わりを務める。外出の間、私の代わりを務めてもらえませんか？ can you cover for me while I'm out, cross out, を消す。先生は間違った答えを消しました。the teacher crossed out the wrong answer, be intertwined with A, A と絡み合っている。二つの文化は互いに絡み合っている。the two cultures are intertwined with each other, coerce A into B, A に B を強要する。警察は容疑者に自白するように強要した。the police coerced the suspect into confessing, thanks to A, A のおかげで。あなたの助けのおかげで仕事を得られた。thanks to your help I got the job, deal in A, A を扱う。その店はあらゆる種類の家具を扱っている。the store deals in all kinds of furniture, die down, 静まる。嵐は数時間後に静まった。the storm died down after a few hours, dispose of A, A を処分する。ゴミを正しく処分してください。please dispose of the trash properly, drag on, だらだらと長引く。会議は何時間も長引いた。the meeting dragged on for hours, dream up A, A を思いつく。彼は新製品の素晴らしいアイデアを思いついた。he dreamed up a great idea for a new product, drop out of A, A をやめる。彼はレースを棄権した。he dropped out of the race, eat up A, A を使い果たす。会社はすべての利益を使い果たした。the
The company ate up all the profits. Unequivocal. 明確な。指示は明確だった。The instructions were unequivocal. Deviate from A. A から外れる。計画は当初の目標から外れた。The plan deviated from the original goal. Even up A. A を均等にする。スコアを均等にしてくれませんか？ Can you even up the score? Fall for A. A に騙される。彼の演技に騙された。I fell for his act. Fall through. 失敗する。交渉は失敗した。The negotiations fell through. Feel for A. A に同情する。仕事を失った人たちに同情する。I feel for the people who are out of work. Fire up A. A を始動させる。コンピューターを起動してメールを確認するつもりだ。I'm going to fire up my computer and check my email. Encapsulate. 要約する。簡潔な動画は製品の主な特徴を要約することを目指している。This brief video aims to encapsulate the key features of the product. Fit into A. A に溶け込む。新しい友人グループに溶け込もうとしている。I'm trying to fit into a new group of friends. Scour. 徹底的に探す。良いレストランを見つけるために街を徹底的に探した。I scoured the city for a good restaurant. Hinge on A. A 次第である。私たちの計画は私たちの協力次第です。Our plan will hinge on our collaboration. Intermittently. 時々起こる。悪天候のため、電車は時々遅れました。The train was delayed intermittently due to bad weather. Congregate. 集まる。人々は花火を見るために公園に集まった。People congregated at the park to watch the fireworks. For all A. A があっても、欠点があっても、この車が好きだ。For all its flaws, I still love this car. Free up. 開けておく。会社はオフィスのスペースを開けようとしている。The company is looking to free up some space in the office. Be geared up. 準備する。生徒たちは期末試験に向けて準備万端だ。The students are geared up for the final exam. Get by. なんとかやっていく。私は少ない給料でなんとか暮らしている。I'm getting by on a small salary. Get in on A. A に参加する。彼は会社設立当初から参加した。He got in on the ground floor of the company. Predicament. 苦境。苦境に立たされている。I'm in a predicament. Wretched. ひどい。ひどい天気で多くの交通事故が発生した。The wretched weather caused a lot of traffic accidents. Give away aid. A を寄付する。その俳優は財産を慈善団体に寄付した。The actor gave away his fortune to charity. Unobtrusive. 控えめな。製品の新しいデザインは目立たずスタイリッシュだ。The new design of the product is unobtrusive and stylish. Viable. 実現可能な。このビジネスモデルは実現可能ですか？ Is this business model viable? Precursor. 先駆け。インターネット開発はデジタル時代の先駆けでした。The development of the internet was a precursor to the digital age. Be heralded as A. A と称賛される。新しい映画は傑作と称賛された。The new movie was heralded as a masterpiece. Envisage. 想像する。現代技術のない世界を想像するのは難しい。It's hard to envisage a world without modern technology. Ostensibly. 表向きは。表向き美しい絵は実は偽物だった。The ostensibly beautiful painting was actually a fake. Banal. 陳腐な。彼のスピーチは陳腐だった。ただ決まり文句を繰り返しただけだ。His speech was banal. He just repeated the same old cliches. Contraption. 仕掛け。子供たちは庭でホタルを捕まえる仕掛けを作った。The kids created a contraption to catch fireflies in the garden. Inscrutable. 不可解な。彼女の顔の不可解な笑顔に私は不安を感じた。The inscrutable smile on her face made me feel uneasy. Detain. 拘留する。警察は容疑者を尋問のために拘留した。The police detained the suspect for questioning. Give off A.
A を出す。この香水は甘い香りを出す。This perfume gives off a sweet smell. Infringement. 侵害。その会社は商標権侵害で訴えられました。The company was sued for trademark infringement. Go back on A. A を破る。約束を破ることはできない。I can't go back on my word. Hand out A. A を配る。このチラシをみんなに配ってください。Please hand out these flyers to everyone. Hold back A. A を抑える。コメディショーで笑いを抑えるのは難しい。It's challenging to hold back laughter during a comedy show. Stipulate. 明記する。契約書に支払いは30日以内に行うと明記されている。The contract stipulates that the payment is due within 30 days. Anachronistic. 時代遅れの。彼らの時代遅れの未来感は現実的ではない。Their anachronistic view of the future is not realistic. Culminate in A. 結果的に A になる。長年の努力が成功したキャリアに結実した。The years of hard work culminated in a successful career. Stark. 厳しい。気候変動の厳しい現実がますます明らかになってきている。The stark reality of climate change is becoming increasingly clear. Quarantine. 隔離。隔離がさらに1週間延長されました。The quarantine has been extended for another week. Untenable. 維持できない。適切な解決策がなければ、この状況は維持できない。The situation is untenable without a proper resolution plan. Scant. 十分でない。疲れていたので、講義にほとんど注意を払わなかった。I paid scant attention to the lecture because I was tired. Anthem. 国歌。歌手は情熱を持って国歌を歌った。The singer belted out the anthem with passion. Decipher. 解読する。スパイは敵の秘密のメッセージを解読した。The spy deciphered the enemy's secret messages. Enigma. 謎。宇宙は科学者にとって依然として謎のままだ。The universe remains an enigma to scientists. Optimal. 最適の。減量に最適な食事は健康的でバランスの取れた食事だ。The optimal diet for weight loss is a healthy, balanced diet. Hilarious. とても面白い。その映画はとても面白かった。笑いが止まらなかった。The movie was hilarious. I couldn't stop laughing. Traitor. 裏切り者。裏切り者はついに捕まって罰せられた。The traitor was finally caught and punished. Debunk. 誤りを示す。刑事は容疑者のアリバイの誤りを示した。The detective debunked the suspect's alibi. Virulent. 悪意のある。悪意のある噂はソーシャルメディアを通じて急速に広まった。The virulent rumors spread quickly through social media. Stigmatize. 汚名を着せる。彼らはトラブルメーカーの汚名を着せられた。They were stigmatized as troublemakers. Sluggish. 停滞した。停滞した経済は企業の成長を難しくしている。The sluggish economy is making it difficult for businesses to grow. Cumbersome. 扱いにくい。扱いにくい荷物は持ち運びが大変でした。The cumbersome parcel was difficult to carry. Ominous. 不吉な。地平線に不吉な雲が集まっていた。The ominous clouds gathered on the horizon. Rain. 手綱。両親は子供たちに自由に森を探検させた。The parents gave their children free rein to explore the woods. Mainstay. 要。観光は地域経済の要だ。Tourism is a mainstay of the local economy. Engender. 引き起こす。映画は観客の心に懐かしさを呼び起こした。The movie engendered a sense of nostalgia among the audience. Extant. 現存する。現存する記録は信頼できない。The extant records are not reliable. Squint. 目を細めてみる。目を細めて契約書の細かい字を読んだ。I squinted to read the fine print on the contract. Accomplice. 共犯者。
共犯者たちは逮捕され、共謀罪で起訴された。The accomplices were arrested and charged with conspiracy. Forgo. 控える。サラは仕事の都合で休暇を控えた。Sarah had to forgo her holiday due to work commitments. Repel. 寄せ付けない。ニンニクの香りは蚊を寄せ付けない。The smell of garlic repels mosquitoes. We surmise. 推測する。事故は飲酒運転によるものだと推測した。We surmise that the accident was caused by a drunk driver. Proxy. 代理人。弁護士は法廷で証人の代理人として発言する。The lawyer will speak as a proxy for the witness in court. Murky. 濁っている。大雨の後、湖の水は濁っていた。The lake water looked murky after the heavy rain. Dormant. 休止状態にある。火山は数世紀にわたって休止状態にある。The volcano has been dormant for centuries. Vibrant. 活気ある。この街には活気あるナイトライフがある。The city has a vibrant nightlife. Resurrect. 復活させる。シェフはメニューに古典的なレシピを復活させることを目指している。The chef aims to resurrect a classic recipe for the menu. Hyperbole. 誇張。彼の話は誇張に満ちて、にわかには信じがたい。His story was filled with hyperbole, making it hard to believe. Staunch. 忠実な。私たちの目標を達成するため、もっと忠実な支持者が必要だ。We need more staunch supporters to achieve our goals. In favor of. A に賛成して。オフィススペースの改装に賛成ですか？ Are you in favor of renovating the office space? In terms of A の観点から。この決断を長期的な利益の観点から見てみよう。Let's view this decision in terms of long-term benefits. In vain. 無駄に。古いテレビを直そうとした私たちの努力は無駄だった。Our efforts to fix the old TV were in vain. Keep track of A の後をたどる。日誌でフィットネスの進歩を記録しよう。Let's keep track of our fitness progress in the journal. Kick in. 聞き始める。カフェインの効果は通常15分以内に聞き始める。The effects of caffeine usually kick in within 15 minutes. Lay into A を非難する。小さなミスで彼を非難する必要はない。It's not necessary to lay into him for a small error. Leave off A をやめる。もう、どうしようもないことを心配するのはやめよう。It's time to leave off worrying about things beyond our control. Kick A out. A を追い出す。また遅れたら追い出されるかもしれない。If I'm late again, they might kick me out. Lift off. 打ち上げられる。気球は空に舞い上がった。The balloon lifted off into the sky. Lock in A を確定する。次回の会議の日程を確定しましょう。Let's lock in the date for our next meeting. Make over. 作り直す。ウェブサイトをモダンなデザインに作り直せますか？ Can we make over the website for a modern design? Make it. 間に合う。午後3時までに空港に到着できますか？ Can you make it to the airport by 3 p.m.? Look down on A を見下す。彼女は異なる意見を持つ人々を見下しません。She doesn't look down on people with different opinions. Miss out on A を逃す。チームに参加するチャンスを逃すな。Don't miss out on the chance to join our team. On a A basis. A の基準で。ニュースレターは購読者に毎月送信される。The newsletter is sent to subscribers on a monthly basis. On the contrary. 逆に。壊れやすそうに見えたが、逆に頑丈だ。It looked fragile. On the contrary, it's sturdy. Owing to A のため。停電のため、オフィスは早めに閉まった。Owing to a power outage, the office closed early. On the spot. その場で。シェフはその場で新しい料理を作った。The chef created a new dish on the spot. Phase out A を段階的に廃止する。会社は旧型車を段階的に廃止することを決定した。The company decided to phase out the old model cars.
pass out, 気絶する。激しい運動で彼は一瞬気絶した。the intense workout caused him to pass out momentarily. Relocate, 移転させる。私たちは活気あるビジネス地区に企業を移転する計画だ。we plan to relocate the firm to a vibrant business district. Highlight, 強調する。プレゼンテーションで要点を強調しましょう。let's highlight the key points in the presentation. Foster, 育てる。私たちの目標は革新を後押しする新アイデアを育てることだ。our goal is to foster new ideas that drive innovation. Magnify, 拡大する。顕微鏡は細部を拡大して詳しく観察するのに役立つ。the microscope helps magnify tiny details for closer examination. Stray, 道に迷う。近所の犬がうちの裏庭にまた迷い込んだ。my neighbor's dog strayed into our backyard again. Gut, 腸。ストレスは心と腸に影響を与える可能性がある。stress can affect both your mind and gut. Heating, 暖房。ガス暖房は費用対効果が高く、我が家を暖かく保つ。gas heating is cost effective and keeps our home warm. Antioxidant, 抗酸化物質。ブルーベリーは朝食に最適な抗酸化物質源だ。blueberries are a tasty source of antioxidants for breakfast. Drought, 干ばつ。農家は長引く干ばつで農作物の損失に苦しんでいる。farmers are struggling with crop losses due to prolonged drought. Auditorium, 行動。イベント開始前に行動入り口付近に集合しましょう。let's meet near the auditorium entrance before the event starts. Inquiry, 問い合わせ。追加の情報が必要な場合、お気軽にお問い合わせください。feel free to make an inquiry if you need more information. Compartment, 仕切り。スーツケースには靴のための特別な仕切りがある。the suitcase has a special compartment for shoes. Characteristic, 特徴的な。シマウマは体に特徴的な縞模様があることで知られる。zebras are known for their characteristic stripes on their bodies. Incident, 出来事。モールで起きた奇妙な出来事を聞きましたか？ did you hear about the strange incident at the mall? Surplus, 余剰。お店は今週末、余剰品の割引を実施する。the store is offering discounts on surplus goods this weekend. Reference, 言及。報告書には、その件に関する言及はなかった。there was no reference to that topic in the report. Mean, 意地悪な。以前、誰も褒めない意地悪な上司を持った。I used to have a mean boss who never praised anyone. Coral, サンゴ。サンゴ礁は無数の海洋生物の生息地を提供している。the coral reef provides a habitat for countless marine species. Impressive, 印象的な。彼女の印象的なスピーチは聴衆のみんなを魅了した。her impressive speech captivated everyone in the audience. Tame, 人に慣れた。この近所猫は人に慣れてて注目を浴びるのが好きだ。this neighborhood cat is tame and loves attention. Arrogant, 傲慢な。同僚に対して傲慢になるのは間違っている。it's wrong to be arrogant toward your colleagues. Spacious, 広々とした。先月、書店はより広々とした敷地に移転した。the bookstore moved to more spacious premises last month. Apparently, 見たところでは。どうやら会議は明日に予定されているようだ。apparently, the meeting is scheduled for tomorrow. Virtually, 事実上は。今、この問題を解決することは事実上不可能だ。the problem is virtually impossible to solve now. Roughly, およそ。その協議には、およそ25人の参加者がいた。there were roughly 25 participants in the competition. Petty, つまらない。同僚のつまらない噂話に関わるのはやめよう。Let's not engage in petty gossip about co-workers. outstanding, 特に優れた。彼女は就職面接で特に優れていた。
She was outstanding in the job interview. Edible. 食べられる。ハイキング中に食べられるキノコを見つけた。I found an edible mushroom during our hike. Mandatory. 義務的な。車内ではシートベルトの着用が義務付けられている。It is mandatory to wear a seatbelt in the car. Briefly. 少しの間。昨日、私たちはコーヒーショップで少し会った。We met briefly at the coffee shop yesterday. Legally. 法律上。法律上、交通ルールを守る義務がある。You are legally bound to follow traffic rules. Fade. 消えていく。祭りの音は次第に遠くに消えていった。The sounds of the festival gradually faded into the distance. Occupy. 使う。図書室の小部屋は勉強している女の子が使っていた。The library cubicle was occupied by a girl who studied. Revise. 修正する。会議の前にこの文章を修正してくれますか？ Can you please revise the document before the meeting? Regret. 後悔する。彼は貴重なコミックを売ったことを後悔している。He regrets selling his rare comic book. Originate. 生じる。相撲は何世紀も前に日本で生まれた。Sumo wrestling originated in Japan centuries ago. Submit. 提出する。いつエッセイを提出することになっていますか？ When are you to submit your essay? Resort. 訴える。口論の後、彼は涙に訴えた。He resorted to tears after the argument. Twist. ねじる。彼らはワイヤーをねじって丈夫なフェンスを作った。They twisted the wire into a durable fence. Surrender. 身を任せる。適度に誘惑に身を任せてもいい。In moderation, it's okay to surrender to temptation. Scratch. ひっかく。うちの猫は椅子の足をひっかいた。My cat scratched the chair legs. Lean. 傾く。彼女は新鮮な花の香りを嗅ごうと前に傾いた。She leaned forward to smell the fresh flowers. Soak. びしょ濡れにする。突然の雨で髪がびしょ濡れになり、ヘアスタイルが台無しになった。The sudden rain soaked my hair and ruined my hairstyle. Hover. 空中にとどまる。工事現場の近くでドローンが上空にとどまっていた。A drone was hovering near the construction site. Interrupt. 中断する。彼の突然の登場は会議の流れを中断させた。His sudden appearance interrupted the flow of the meeting. Replacement. 交換。その錆びた自転車のチェーンは交換が必要だ。The rusty bicycle chain is in need of replacement. Stream. 流れ。流れに逆らうのは危険だ。It is risky to go against the stream. Predator. 捕食者。この地域のイルカには天敵がいない。Dolphins in this area have no predators. Commission. 手数料。そのオークションハウスは 5% の手数料を請求する。The auction house charges a 5% commission. Committee. 委員会。委員会は各州で開き、進捗状況を確認する。The committee meets bi-weekly to track progress. Junk. ガラクタ。その使い古したソファーはただのガラクタです。The worn-out sofa is just a piece of junk. Departure. 出発。スクールバスの出発時刻はいつですか？ What is the departure time of the school bus? Landscape. 風景。息を飲むような山の風景を写真に撮った。I took a picture of the breathtaking mountain landscape. Crew. 船員。貨物船には通常大勢の船員がいる。A freighter typically has a large crew. Drain. 排水口。排水口が食べかすで詰まった。The drain got clogged with food particles. Depth. 深さ。プールの深さはどれだけありますか？ What is the depth of the swimming pool? Usage. 使い方。このブーツはハイキングで乱暴に扱っても平気だ。These boots can stand rough usage on hikes. Chart. 図表。
図表はウェブサイトのトラフィック急増を示している。The chart shows a spike in website traffic. Expectancy. 期待。肯定的な意見は成功への確かな期待を私に与えた。The positive feedback gave me the solid expectancy of success.